¿Cómo se ve esta mierda? ¡Gol, manija! ¿Cómo es Mauricio, ahí Atlántida Free, ya saben cómo es. Po. 3, 2, 1, negro. Te voy a mostrar como en las notas yo noto que tengo un corazón opaco, pero en las notas yo lo toco. A veces meto goles de taco, a veces no meto ninguno, pero igual el flow invoco. Así lo tiro, fumando un tabaco, picante cual tabasco, a veces no me conozco. Pero después yo me convoco y me encuentro en un buraco escribiendo mi corazón roto. En algún rincón, un poco rengo de tanto escabio, tanto ron. Después de tanto bajón, de fumar tanta María, de sentirme con desazón, pero mira cómo te tiro con esto y es pasión. Disculpa son, si el diapasón se te trancó al escuchar mi canción. Esto es mi razón. Zenit. Hacer el gol de taco tu sueño. Yo con el taco la embosco y hasta el full arruga el paño. No se sienten de mirá, tirarme leña de lo nuevo. Digo, mirá, no se me lengua la traba. De todas formas lo permito. Así me remito a que le puede pasar a cualquiera y caigo en la trampa. No le puede pasar a cualquiera y que hay que estar más atento. Entonces, ¿qué hago? ¿Me miento? Digo que no tengo nada y saco. Gruño y huyo como hace cualquiera. Entonces sí, soy cualquiera. De todas formas sé que no, que tengo algo dentro, que soy como una plaga que está llegando a tus cimientos. Mirá, decir que representas bien las trenzas en tu cabello. No sé si será así, yo quiero creer que sí. Ambos sabemos la condena de ¡Tiempo! Aplauso fuerte, dale, que esto sigue. Ahora, 3, 2, 1, Zenit. Ya, la gente nos agita, dice, se comieron la del yogurísimo. Sigo con los mismos sismos, intentando que el reflejo de este espejismo no me quiera decir más que soy un ritmo. Intento que no, pero de todas formas el queroseno de esta chispa no puede tocar incendios, pero deja en los anafe prendidos y yo tengo el último sorbo de café y no es para menos. No lo puedo tomar, pero aún así si se me va la toma, será que quiero volar a pleno y no en una parábola, sabiendo que voy a alzar mi vuelo consciente de caer de nuevo. No quiero romper el huevo, quiero estar adentro en este plácido marea. Que me representa a la placenta en la que supe ser terreno, hoy que soy solo un suelo. Esto es marca de que sé del lugar de donde pertenezco. Si te soy sincero, a veces siento que no la merezco, pero estoy perdonado. Cuando esté coronado va a ser cuando la tenga bien puesta, por eso sueno honesto. Y suena complicado, aquel que no tiene oído le pido que escuche serio, porque esto es en serio y sale muy salpicado. El verso complicado, el verso que sale de un lugar escondido. Si existe un Dios, lo único que le pido es mucha fe para seguir levantando a mis hermanos. Y sentirme más ameno, sentir esta condena de cadenas por el suelo, tirada bajo suela, yo nunca me condeno, aunque soy muy adicto a beber veneno. ¡Tiempo! El que no dio un aplauso a la batalla no entendió nada. Nada entendió. Un aplauso fuerte, dale. Y ahora todos juntos. Decisión de jurado, la cuenta es 3, 2, 1. ¡Réplica! Durísimo, dale. 3, 2, 1, ¡tiempo! Es rap en venas, es letras en cuadernos, es miles de condenas a vernos tan tiernos. Tengo una lista de torturas que me llena de placeres y no me gobierno. A vernos tan tiernos, a ver, vamos a tantearnos. Me parece que son otros los andariveles, por lo que estamos no se trata de niveles. ¿Quieres ver mi cuaderno? Primero conocernos. Hay a vernos tiernos y te lo explico porque soy un mago y en la poesía cualquier cosa con lo que quiero lo hago. Simplemente no amago, yo no soy ajeno. Soy el que la hago. Vos sos mago, yo traigo la alquimia. No sé si tenés conciencia de los equivalentes. Puede que no haya tanta distancia entre nosotros, pero la euritmia hace que conozca mis torrentes. Yo no soy alquimista, pero en la alquimia compongo. Yo no quiero que mis versos sean oro. Yo voy por el del deleite sonoro. Para que él me escuche, sabe que yo nunca lo cobro.
oro, esto es puro azufre. No sé dónde andará tu cobre. Yo intento llegar al fondo y no soy tan noble. Entonces me derrumbo, pobre aquel que muestre las sombras al hombre. Yo también sentí olor a azufre, que no te asombre. Prendí un incienso y al sobre. Y la marihuana que me sobra en el frasco me hace sentir fresco cuando me siento un banco. Prendo el incienso, sale un humo delgado hacia el techo, pero las sombras que me reflejan la habitación no son lo mismo y le pongo el pecho. Me hago cargo de lo hecho. ¡Tiempo! ¡Check! ¡Decisión de jurado! ¡Todos juntos! A la cuenta de 3, 2, 1. Qué enfermo. Seguí. Yo me cansé, veo como quedó la mano roja, boludo. Flaco, vení, tírate un beatbox. Acá está. Dale vos, Diff, dale Un gas. aplauso para el Kiorki Beatbox. No. Dije Kiorki. Bueno, tiene los dos. Un aplauso para el Kiorki y para el Diff. Dale, hermano, pase. Yo no quería, no. Déjame agarrar confianza. ¿Se hicieron un aplauso para los dos? ¿Le va a decepcionar a la gente? Dale. Dale, vamos con los talleres. Ese caso. Ahora me da miedo. Llego tarde a la noche free. Esto es la máquina. Dale, chupapija. 3, 2, 1, tiempo. Llego tarde a otro lugar, nunca al presente. Acá ya estoy hace rato y no lo valoro. De todas formas intento no conformarme, pero sé que solo soy cloro. ¿Quieres mearme? Yo no llego tarde, más bien voy tranquilo, como un caracol que mira el sol y se esconde a veces cobarde. Pero simplemente lo digo. No, el caracol con su geometría sagrada. Yo lo encuentro en el beatbox, será que me agrada. Pero no sé si quieres seguir tirando a beat. De todas formas me la chupa la grava. Quiero mirar al sol. Estar en mi sala, en mi salón, como Salah metiendo el gol al ángulo, saliendo campeón. Tranquilo. Anhelo mi lamento en mi salón, que bailen su gemelo, miramiento. Voy abriendo la costra del tiempo en este instante eterno. Pero en mis salas abren mis salas y en mi salón le tiro balas al viento. Y me doy cuenta que cuando impactan es contra mi propio adentro. No, si el viento toca una bala nunca impacta. Quiero ver tu cara estupefacta. Todos quieren decir aquello que no hicieron y será bueno que reconstruyan lo que se trata. ¿Estás seguro de que lo que decís la verdad toca? Que son las cosas de viento que salen de mi boca cuando rapeo, cuando apunto y en la mira tengo lo que pira y todo lo que creo. Paso de tu balacera porque me atraviesa. Intento el ser como será en los comienzos. Solo soy un lienzo y no estoy pa' esa, pero miro la pantera y en sus ojos hay incendios. Pero a rapear el negro simplemente comienza. En la balacera está en la acera y el que la ignora es porque no piensa. Hay que unir las piezas para que eliminen esas empresas. Es el que no piensa, es el que no empieza, porque es muy fácil después esperarse un siesta. Si estás acá que sea siempre, si no, ¿de qué estás? ¿Esperás que suene orquesta? Pero si están las estacas y vos te sentís en el circuito, solo estás en el círculo de un círculo fortuito. Y yo te muestro que te transformo en un mito. Y a eso le uno mitos para que veas que es un hito. Dale la estaca que va directo al patroncito. Ahora el dueño del patrón es el establo limpito. Pero hablando de mitos, mis células hacen mitos y si me siento invicto porque nunca dejo de crearme. Nunca dejo de crearme, nunca voy a alabarme. Yo de crearme soy convicto, es decir, le pongo la convicción. Y acto seguido el hecho, trepa como un helecho por tu pared, puede que lo sumas cuando vas en el tren por la estación. No importa que se gaste en mi mano por usar el hacha para dejar caliente mi techo. Esta la verdad no se tacha, estoy en el tacho pero igual me siento hecho. Aprende qué rama tirar si no puede que no tenga sombra el verano siguiente. Cuando el otoño se lleve las hojas, puede que no te das cuenta que la fruta va a estar para siempre, para tus generaciones. Yo también no quiero sombras, pero tengo mañas y tengo esta maldita que siempre me acompaña. Y me muestra mi parte más oscura, pero mi rima pura siempre muestra que te engaña. ¡Vamos! Muchas gracias. Agáchate, Boni. Agáchate, Boni. 3, 2, 1. Pasa, negro. Un aplauso para Sevilla.